Mzukulwana. Yiza. Umbuzo thini lo? Hey, hlala phantsi. Tamkhulu, kade umntana uphuma phi? Oh, hayi mzukulwana, uthi ngumbuzo obalulekileyo lowo. Umntwana uphuma edolweni kaloku mzukulwana. Yintoni ngomzukulwana? La waka amadola akuphuma abantu, awakho anabatsola kuphuma abanye. Hayi mzukulwana. Uyathenga umntwana kaloku ngamanye amaxesha mzukulwana. Uyandiva? Uthengwa phi? Ha! Kumhlolo. Uba kunjani umntana uthengiswa emakorikorweni kwa-my friend. Noba la makorikori athi ayi-friend ayi-friend. Unjani umntana wabo? Awu, loo makolakolo friend friend. Awu. Hayi, hayi, mzukulwana, umntwana uvela kuThixo mzukulwana. Hayi, a-a, akanovela emakolakolweni. Hayi. Tu, hayi. Uvela kuThixo umntwana mzukulwana. Yho, yiyo inoba uThixo unofazi etatomkhulu. Mzukulwana. UThixo uhlala phi na? Njeba engekho nje ndifuna imali ayikho ndifuna amalophisi. Umntu oxakeke kakhulu lowo. Kaloku uThixo indoda yabahlolokazi, indoda yabenkedama, indoda yabantu abaneengxaki mani uThixo. Hayi. Hambe mzukulwane mani, ndilibazisa ndihlelela. Iya. Iyabuza le ntwana. Yabuza. Noba waphuma eziyagweni wena. Eh? Ndiva ugrumzela oku kwakho. Usile Qulikane. Usile Qulikane. Ekabe usile. Oh, angumhlobo. Uqinikana. Hayi, sisitilesa. Sisitilesa le ntwana. Sisitilesa.